Athurana hajak seng disaba hangka seng sokpaikya tabuk sar bai gunda soi rohorgranai seng direct bokhro phaisok paijak narong nai ton Hoi te kagar ko thane anga ta ka sile ur thang re gare sar bai gunda sunai athurana bagai amu wasin bolis koi kusi bede amoni fena hangka seng tiyo kosore honai sini sin leader bokrok bo hangka seng otiyo ti heyo seng ka otisan sini ya baksa ka himani langjak baikha hojom khlai tongo hojom Rede seng atuk kebang mana bagai ama tuyo khulumna paikha nangya yang thana le be am ur thana gare ko ta ne ko ur thane ora hazuk saka seng tongoro pajona thang tongo tabuk atuk tong hangka ro nujak ma hene narok nai tiba harangna lagi khului Kepaling mah sih deh. tong de balik ko ko ba khangrai ko na al ta balik tong sa hamda pali tongo No yang perda paling. bener harung nang ba tong de ke khare no arna hitale hone yak ari ki sirong ta o ma Niak budak sumani tak kipa cong engo.